Mwadzuka bwanji mwanzanga kwina kulikonse kumene muli. Cliff Chinyama. Lero ndifuna ndiyankhe ma message amene afika ku inbox wanga. Malawi osiyanasiyana pa nkhani ya Finance Bank. Bwalo la milandu dziko mwathu muno lagamula kunena kuti Reserve Bank ipereke ndalama za nkhani ngati chipepeso ku banki yomwe inatsekedwa 2005 kuti poyiganiza kuti sinatsatire malamulo ena akayendesedwe ka banki. Ndikuyankha izi ine sindinapange za malamulo. Ndikuyankha izi posanena kuti majaji alakwisa kapena alondola, koma ndikuyankhula izi ngati ineyo Malawi amene mwazina mwa ndalama zomwe zikunenedwa kuti Reserve Bank ituluse kulipira Finance Bank, ndalama mwazina mwa izo zimenezozo ineyonso ndimatengapo gawo podula msonkho. Sindingatsutsane ndi chigamulo kapena kuvomerezana ndi chigamulo, koma funso langa nkumati why now? Chifukwa ndikawerenga kuchokera 2005 kufika 2026 ndikuwerenga zaka zokwanira 21 zomwe zadusapo. Pomvanso akunena kuti ndalama zimene zija zawerengesedwa bwinobwino kuna kuti ndi phindu lomwe likanatha kupeza Finance Bank pa zakaso zokwanira 21 kufikira pa nthawi yomwe yatuluka chani kuti yatuluka chigamulo. Choyamba nkumanena kuti why now? Ndikukhulupirira kunena kuti kuchokera 2005 kufika pano papita zaka zambiri. Kodi chimachedwesa kuweruza mlanduwo kufikira zaka 21 ndi chani? Nankha kodi chiganizo cha majaji athu kupereka ndalama za nkhani powerengera zaka 21 sindikudziwa kuti amasata makondishoni anji malingana ndi nkhani zawo za malamulo. Ndakana kunena kuti ine sindimapanga za chani kodi za malamulo sindimawaziwa. Koma Amalawi ambiri amene ndalama zomwe zikutchulidwa zokuti zikapasidwe mfole nazo, amene amazivutikira mdziko muno, amene akufa ndi umphawi, amene akumadya chitedze mdziko munomo, akhala akudyapo chitedze masiku ambuyomu, lero Amalawi aja akupeza kamtendere kunena kuti Profesa Arthur Peter Mutharika wayambapo bwino pogwirisiranso ntchito ndalama zake ngati zimenezo zomwe akufuna kuti Reserve Bank lipereke kwa munthu mmodzizo amene sali mfole nayo. Amalawi zimenezo sakugwirizana nazo chifukwa chani? Amalawi ali ndi mafunso kuti izizi zikutuluka mu ulamuliro wa Profesa Arthur Peter Mutharika kuti atuluse ndalama za nkhani chifukwa chani? Amalawi so akusinkhasinkha kapena ndi sabotage yochokera ku chipani chijacho chomwe chatuluka mboma malingana kuti akumagwirisira ntchito mabwalo a milandu
mwachizolowezi chomwe zikumatakhala tikuona m'mbuyomu kunena kuti Profesa Arthur Peter Mutharika alephere kuyendesa bwino dziko lino kumakhala nalipira nkhani zopanda pake ngati zimenezi. Kwa ndalama ngati zimenezozo boma likakhaza lili kusaka ndalama za nkhani kukangolipira akuti chindapusa. Chikhalireni mdziko muno moti ndi mavuto anyo ofuna ndalama, ofuna kuti ndalama zimene zipite anthu agule fertilizer, ndalama zimenezo zipite anthu akagule mafuta, ziziyenda bwino mmene zinthu zikutani kuti zikukhaliramo. Ndikumanena kuti boma lomweli lituluse ndalama likangompasa munthu. Kodi amachedwesa milandu ku khoti kuti azikawerengera ndalama za nkhani ngati chigamulo chili cholondola ndi ndani? Chifukwa nkhaniyo inali ku khoti. I think ndiye kuti atengaso zaka 20 chakuti. Once pamene nangosekedwa ndiye tikhulupirira kuti mwenye ameneyi ndi amene anakadandaula ku bwalo la milandu. Ndiye patha zaka 21 chongolowa Profesa Arthur Peter Mutharika chaka chake choyamba ndikumanena kuti kutuluke ndalama zokuti alipiridwe mwenye wa Finance Bank. Kwa ine ndikuona kuti ndi sabotage, kufuna kugwesa boma. Andi izizi ngati titi tiziziyang'anira mabwalo atilowesa pansi, mabwalo achitisa kunena kuti Profesa Arthur Peter Mutharika azikhala ngati kuti ntchito akulephera. Mabwalo awawa ndikukhulupirira kunena kuti kuwina kwa Profesa Arthur Peter Mutharika sakugwirizana nako, chifukwa ndi mabwalo omwewa amene anachitisa kunena kuti Lazarus Chakwera alamule dziko lino ndi Tonse Alliance. Ni mabwalo aja amene wawo lero si zinthu zodabwisa. Aino aja akunena kuti kugwirisa ntchito malamulo. Ife sitingatsutse malamulo, chifukwa wina aliyense amajejera pa ntchito yake. Koma tikuyenera ndithu tiyang'anepo kuti izi zikuchitika pa nthawi ino chifukwa chani. Mwa ichi ndikupempha a president a dziko lino Profesa Arthur Peter Mutharika. Ndikuziwa akumayang'ana malamulo, izizi ndikuziwa akuzindikira, koma polingana poganiziranso kuti a president athu ndikatswiriso wa malamulo, ndikuziwanso akusatira njira zina, akupeza njira zina zabwino zonena kuti vuto nkhali limene lili lomwe akudandaula amalawi kumadandaula mabwalo a mdziko muno achitapo kanthu. Ndi wa malamulo Profesa Arthur Peter Mutharika. Sangangoti kuti mwina chifoti kulankhula tikudzudzula chani kuti tikudzudzula mabwalo basi iye ndikukabwera ndi mfundo zosachakuka kapena chiganizo chosachakuka. Koma ndikutimaziwa unati madandaulo athu osewa Profesa Arthur Peter Mutharika akuwadani kodi akuwamva. Koma chifoti ndi wa malamulo akuyeneranso asatire malamulo oteteza chuma mdziko muno, chifoti akabweranso ndi mkwiyo ndalama ngati izizi zipitirirabe kuluzika kumankana ati apepesa anthu mdziko muno zomwe zili ndalama za misonkho. Koma Mr. President mukuyenera kuchitapo kanthu. Ziganizo zina zigamulozi zikubwera mwandale, zikubwera mofuna kukulepheresani inuyo kuti muoneke olepherera. Choyambire choti muzindikire ndi chimenechi. Majaji awawa mabwalo a milandu ngati akhale chonchi ayinakonso kuthekera kogwesa boma ili. Zomwe amalawi zimene sangasangalale kuti abwezeresedwenso m'manja mwa nkhandwe zomwe zayamba kubwera poyera ndi kumaulula zokha kunena kuti tinkaba. Koma kumauza mamembala awo kuna kuti ngakhale munthu yankadya yekha ndalama zakuba koma muzikanthandizirabe akamapita ku mabwalo a milandu muzikampasa support. Kulankhula kuvomereza
kwa ina Jessica Bwira kusonza kuti anthu achadi ndalama ankada ngoti olokulankhula kwa Jessica Bwira ngakhale mabwalo amenewa amva kunena kuti akufuna azipangana cover ngakhale anthu wali otani kodi ali oku